Assalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuhu. Iqqar-d ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: من أنذر معسرا أو وضع عنه أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Ussan-a n leḥmu, ay aytma, ccektayen lɛibad merra. Ttḥufun lɛibad merra ad sellken aqerruy-nsen, ad ɛellen ttawil i wakken ad sellken deg leḥmu-yi n ddunit. Fa lɛibad merra ttḥufun climatiseur. Am idayen ussan-agi, atan lɛibad ccektayen, qqaren-ak ḥetta les climatiseurs fukken. Wiyak-nni i yettḥufan aman isemmaḍen, llan aman isemmaḍen. Wiyak-nni i yesɛan ccǧur akka, tibeḥyar deg yexxamen-nsen akka, ad d-yas ad itbeḥra seddaw n ccǧur-nni. Wayi, ay aytma, d leḥmu n ddunit. Wa hal ya tura nxemmem amek ad nsellek aqerruy-nneɣ n leḥmu n laxert? Walɛiyadu billah, ad k-d-fkeɣ yiwen lɛamal, a yemma, ma yella txemmeḍ-t, ad k-isellek Ṛebbi lɛalamin deg leḥmu n laxert, عافاني الله وإياكم. Iqqar-d ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as: من أنذر معسرا أو وضع عنه أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Lɛibad, ay aytma, ayen ttɛicen, muɛḍam-nsen ttɛicen deg ddiq. Illa winna yellan yettɛic s ukridi, yettɛic s ukridi. Illa winna yellan meskin d akerray, ur yettxelliṣ ara meskin lekra-ines, ḥaca ma dayen meskin, balak ad d-ireṭṭel 500 tonnes, balak ad isens d acu ad isens deg uxxam-is. Fa tayi, ay aytma, wayi d lɛamal, ma yella ibɣa ad t-ixdem yiwen, ma yella izmer-as. Ẓrit, a yemma, lɛibad merra d ikerrayen. Lɛibad merra alan ttɛicen deg ddiq. Ci ma yella tessekrawt i lɛibad, ẓrit winna i tessekrat akken meskin yettwaẓeyyer. Balak ahat ad k-ixelleṣ ccher, ccher-iten ad k-iɛel retard. Ma yella twalaḍ, a yemma, annu ixeddem-ak retard, ur tettḥerrij ara. Tettḥerrij ara. Xemmem-as lweqt. Wi ɣ-ttqan الإنذار عن المعسر. Yeɛni ɛell-as lweqt. Ruḥ-as, in-as: a yemma, kkes anezgum. Ma yella ur tesɛiḍ ara ussan-ayi, yeɛni atan tesɛiḍ lweqt, ad k-ɛelleɣ lweqt. Li'annu llan lɛibad ad ilḥeq swaswa ccher, ad d-yas ad iseqsi fell-as. Wayi, a yemma, atan ur s-texdimeḍ ara lweqt. فالإنذار عن المعسر, inna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام, wayi من بين lɛamal, annu ad k-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin deg tili-ines, u ad k-isellek leḥmu n laxert. Fa ma yella tzemreḍ, a yemma, akka, ad s-txedmeḍ listaɛ, ad s-txedmeḍ lweqt, kkes-as anezgum, akken i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: من سره أن ينجيه الله يوم القيامة أو من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه. Yeɛni xemmem-as i lweqt akka, yemma-k ad isnuffes, ad isḥus annu isnuffes, txedmeḍ-as lweqt. Ma yella teɛfiḍ-as, wayi ad tesɛuḍ lajer d ameqqran ɣur Ṛebbi lɛalamin. D Ṛebbi i d-innan, a yemma: وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. Inna-k winna i yellan meskin yettwaɛesser, yeɛni yettwaẓeyyer. Yesɛa akridi matalan deg tḥanut, iqeṭṭu-d aɣul deg tḥanut, ur tettɛassa ara din kan aweqt tzad tawqat txelleṣ akridi. Ɛell-as akka cwiya n ttawil akka, balak meskin yettwaẓeyyer, balak yella d acu t-iǧǧan, balak yesɛa imuṭan, izwar zi-sen, إلى آخره. Ɛell-as akka ttawil. Walakin inna-d Ṛebbi, ma yella teɛfiḍ-as, inna-yak d akken annect-nni axir. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. Inna-yak Ṛebbi, a lukan ad tɛelmem, ma yella teɛfim-as, winna i yellan yettwaẓeyyer, ma yella teɛfim-as, a lukan ad tɛelmem d acu i tesɛim d lajer, d lxir ɣur Ṛebbi yawm lqiyama, yeɛni a lukan ur tḥebbsem ara kan cṭag lxir-ayini. Wa txetmeɣ, ay aytma, la vidéo-yi s lqiṣṣa-yi i ɣ-d-iḥka ucbiḥ n Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, bac ad tt-neǧɛel d lɛibra. Inna-yak Nnbi, taẓallit n Ṛebbi d sslam-is fell-as, illa yiwen wergaz, لم يعمل خيرا قط. Deg leḥyat-is ixdem lxir. Walakin d acu i ixeddem? Illa yettɛamal lɛibad s ukridi. كان يداين الناس. Asmi ara d-ilḥeq lweqt i wakken ad d-yawi lɣella-nni, neɣ ad d-yawi d acu d akridi-ines, neɣ d acu i yessenz i lɛibad, illa yettceyyiɛ axeddam-ines, u s-as-iqqar, yettweṣṣi-t s yiwet n lwaṣiyya. Iqqar-as: خذ ما تيسر واترك ما عسر وتجاوز لعل الله يتجاوز عنا. Iqqar-as, ma yella tleḥqeḍ uxeddam-nni, neɣ tleḥqeḍ win isneɛliken, matalan, akridi, iqqar-as, awi umi ayen i yezmer. Yeɛni d ayen i yezmer, ifka-yak-id, qbel-it. Ma yella tufiḍ meskin, yeɛni yettwaẓeyyer, ɣlint fell-as lmacakil, ini-as ɛfu. Ɛfu-yas, iwacu, d acu i yeṭṭamaɛ? Yeṭṭamaɛ i wakken ad s-iɛfu Ṛebbi. Asmi i yemmut, iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, asmi i yemmut, inna-yas Ṛebbi, ma txedmeḍ kra n lxir? Inna-yas xaṭi. Illa annu ttemɛamaleɣ lɛibad akka-yi s ukridi, ttceyyiɛeɣ axeddam-inu, qqareɣ-as, خذ ما تيسر، واترك ما عسر، وتجاوز، لعل الله يتجاوز عنا. Inna-yas Ṛebbi, فقد تجاوزنا عنك, iɛfa-yas Ṛebbi. فالعفو عن الناس، العفو عن الناس والتجاوز عن المعسر من مكارم الشريعة الإسلامية، وهي من أعظم أسباب نجاة العبد يوم القيامة. أسأل الله عز وجل أن يعفو عنا وعنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.